Bore da. Dyma'r coeddiadau am yr wythnos sy'n dod. Mae'r bore coffi Dydd Mawrth yn parhau, wedi cael ei drefnu gan Felicity am 11 bore Dydd Mawrth, ac ar fore Dydd Gwener mae'r dosbarth Beiblaidd yn parhau. Yr dau gyfarfod yma ar Zoom. Ni'n mynd trwy, ni'n palu trwy epistol Paul at yr arweiniad ar Dydd Gwener nesaf yma. Byddwn ni'n edrych ar penodau 7 a 8. Bore Dydd Gwener am 9:10, dosbarth Beiblaidd ar Zoom. Wrth fynd mas, cofiwch drwy drws yma fydd yr bocs casglu wrth y drws. Ac awnewch chi gofio, plis, i roi eich enwau ar yr amlenni eleni. Sul nesaf yn Gweinidog fydd gyda ni, ar amser arferol. Diolch yn fawr. Pawb deffro yn gynnar bore yma. Di gael ei wd. Os ydych chi'n gweld bod y sgwennu ar sgrin chydig bach yn fach bore yma, dwi'n ymddihiro ymlaen llawn. Nes i gyrraedd y capel. Hwna'n mynd fel o hyd. Pan dwi'n trosglwyddo. Os ydych chi'n gweld bod y sgwennu chydig bach yn fach, dwi'n ymddihiro. Nes i gyrraedd y capel bore yma, ac oedd y PowerPoint ddim yma. A eisiau adra, a doedd y PowerPoint ddim yno. Wedyn, dwi wedi gofod creu hwn mewn 5 munud. Dyn maddeuwch i mi, ond y gorau allan neud heddiw. Ond mi nani droi at yr arglwydd mewn gweddi i gychwyn cyn troi at yr emyn gyntaf. O Dduw ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di unwaith eto. A hitha yn Sul Cymundeb lle rydyn ni'n dod at fwrdd y Cymun nes ymlaen. Da ni'n gofyn i ti arglwydd i fod gyda ni drwy dy lan ysbryd wrth i ni dyfoli di a dy glod dyfori di arglwydd. Da ni'n diolch am y cyfle i ddod i dadnabod di'n fwy, i wybod am dy gariad di, a i dy ddilyn di'n ffyddlon fel aelodau o Eglwys di. Arglwydd, bydd gyda ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae ganwn ni emyn rhif 794, 794. Cristion bychan ydw i'n dilyn Iesu Grist. Cristion bychan ydw i'n dilyn Iesu Grist o Dduw. Rho'n erth i geisio rhodio'r llwybr cul a dilyn Iesu Grist. Ac yn y blaen, 794. Dilyn Iesu Grist, Cristion bychan ydw i'n dilyn Iesu Grist o Dduw'r o'r nerth, i geisio rhodio'r llwybr cul a dilyn Iesu Grist. Dilyn Iesu Grist. Dilyn Iesu Grist o Dduw'r o'r nerth, i geisio rhodio'r llwybr cul. Dilyn Iesu Grist. Dwi'n dilyn Iesu Grist, pererin bychan dwi'n dilyn Iesu Grist o Dduw'r o'r nerth, i geisio rhodio'r llwybr cul a dilyn Iesu Grist. Dilyn Iesu Grist. Dilyn Iesu Grist o Dduw'r o'r nerth, i geisio rhodio'r llwybr cul a dilyn Iesu Grist. Dewch gyda ni gyfeillion i ddilyn Iesu Grist. Dewch gyda ni gyfeillion i ddilyn Iesu Grist o Dduw'r o'r nerth, i geisio rhodio'r llwybr cul a dilyn Iesu
Grist. Dilyn Iesu Grist. Dilyn Iesu Grist o ddiw'r o'r nerf, i geisio'r hodio'r llwybr cil. Dilyn Iesu Grist. Darlleniad bore yma yn dod o Lyc, pennod 5 o'r dechrau. Un diwrnod, roedd Iesu yn sefyll ar lan llyn Galilea, ac roedd tyfr o pobl o'i gwmpas yn gwyddio ymlaen i wrando o'r neges Diw. Gwelodd fod 2 gwch wedi'i gadael ar y lan, tra oedd y pysgotwyr oedd yn golchi a'i rwydi. Aeth I mewn I un o cychod a gofyn I Simon y pechennog a'i wythio allan ychydig oddi wrth y lan. Yna eisteddodd a dechrau dysgu'r pobl o chwch. Pan oedd wedi gorffen siarad, dwedodd o Simon, dos â cwch allan lle mae dŵr yn ddwfn, a gollwng o rwydi I ti gael dalfa o bysgod. Meister, meddi Simon wrtho, buon ni'n gweithio galed drwy'r nos naethio, heb ddal dim byd. Ond am mai ti sy'n gofyn, gollwng I y rwydi. Dyna, wnaethon nhw a dyma nhw'n dal cymaint o bysgod nes I rwydi ddechrau rhwygo. Dyma nhw'n galw ar eu partneriaid yn y cwch arall I ddod i'w helpu. Pan ddaeth y reini, cafodd y 2 gwch a'i llenwi a chymaint o bysgod nes ai bod bron a suddo. Pan welodd Simon Pedr beth oedd wedi digwydd, sithio'r ar ei luniau o flaen Iesu a dweud, dos I ffwrdd oddi wrtho I, arglwydd, dwi'n ormod o bechadur. Roedd Simon a'i gydwaithwyr wedi dychryn wrth weld faint o pysgod gafodd ei dal, ac felly hefyd partneriaid Simon, Iago ac Ioan, maibion Zebedaius. Dyma Iesu dweud wrth Simon, paid bod ofyn, o hyn ymlaen byddi di'n dal pobl yn lle pysgod. Felly, ar ôl lusgiau cychod i'r lan, dyma nhw'n gadael popeth I fynd ar ei ôl. Diolch o galon, Felicity, am y darlleniad yna. Cydwch ni barhau drwy ganu am i'r rhif 341. 341. Dwi'n am o ddrwg. Fyddech chi'n gwybod ar ôl heddiw os da chi angen bwcio I fynd I weld yr optegydd. Iesu hawddgar rho dy feddwl anhunanol yno fi, fel y parchaf eiddo eraill, megis ac y gwneithos di, gosenedig fios beinydd ac yn ddibrist biost fyw, dyrchafedig wyd ym mhobman, am ymwadu a ffurf diw. Ac yn y blaen, 341.
Is it something varied? No, I shouldn't think so. Everybody else is. It's not because I left it on all night, is it? No. Parch Dylan. Nice picture too. It's a bit dark. Picture's very dark. I didn't touch it last night, there's nothing to do. No, it's not yours. Oh, it's a shame. Dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, rwy ti mor fawr, mor gryf a mor nerthol. Does neb sydd y tu hwnt i ti. Ymdawelwn yn awr mewn gweddi. Da ni'n diolch i ti am y gair Something varied. a gafodd ei ddarllen i ni y bore yma. Da ni'n diolch i ti bod ni'n cael myfyrio ar dair di. Yn dod at yr hanes cyfarwydd hynny o ti arglwydd yn gofyn i'r disgyblion dy ganlyn di, i dy ddilyn di. Pictures were turned down. I tried them up and down. A da ni'n diolch i ti dy fod ti yn galw ni o hyd fel ac y gwnes di i Seimon Pedr. Yn galw ni i ddysgu o dy siampl di, i ddysgu o weinidogaeth di, ac i rannu'r newyddion da a chyhoeddi'r efengil. Da ni'n diolch i ti am ffydd Seimon Pedr yma. We're there. Ac mae ffordd naeth o ddilyn dy ddilyn di. A da ni'n diolch i ti am y disgyblion a wnaeth disgyblion o'r holl genhedlaeth. Fel ei bod yn arddangos gwirionedd dy gariad di trwy air a gweithred. Ysbrydola ni heddiw arglwydd a galluoga ni i siarad amdana ti pan ddaw'r cyfla. I beidio methu yn cyfrifoldeba na dibynnu ar eraill i wneud yr hyn
a ddyla ni i wneud yn hunan. Ia, fe ddwedwn yn llawen ac yn onest amdana ti. A mae'r hyn yw'r i ti wedi wneud yn ymbywyda nina hefyd. Mi rydyn ni hefyd yn ymwybodol arglwydd nad ydy'n geiriau ni yn ddigon. Bod ansawdd ein gofal a yn cariad ni, a'n gweithredoedd ni, yn aml iawn yn siarad yn uwch yn y pen draw. Rydyn ni'n gofyn am fyddeiant y bore yma arglwydd am bob amser ydyn ni wedi methu. A mae'r amseroedd hynny lle ydyn ni wedi colli cyfla i ofalu, i rannu yn cariad ac i weithredu yn denw di. Ond gweddiwn hefyd ar yr ysbryd glân yn awr yn cynorthwyo ni. Fel yn bod yn parhau i rannu dy neges o gariad. Fel yn bod ni'n parhau i dystiolaethu drosta ti yma ym Pen-y-bont. Bod ni'n parhau i ddweud mor ffyddlon wyt ti arglwydd. A fel bod eraill yn cael y siawns o glywed hynny a dod i dadnabod di fel yr ydyn ni'na hefyd yn dadnabod di. I arglwydd, fel y dywedais di wrth y disgyblion, canlyn fi, dilyn fi. Gad i ni'n wneud yr un peth, a gad i ni fod yn debyg i ti. Ym mhob modd a ffyrdd. O ddiwyn tad cliw ein gweddi ni felly, gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o rhwnnwrwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddion. A maddau ni ein dyledion, fel y maddiwn unau ein dyledwyr, ac na carwau ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cael ei seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am i'r rhif 378. 378. Iesu clywaf sŵn dy eiriau draw o fi'n y chi, cerddant ataf o'r pellderau, canlyn fi. Ac yn y blaen, 378.
oedd, roedd a ddyddiau boes. Rodiaf gyda saint yr oesoedd, ffordd y groes. Ar dy olyd sy'n merfiennau, gan ddibrysio'i bryd. Plethan titi salmariwiau calfari. Eithniant i'r trigfanau hyfryd, canant yn y glyn. Gyda'r hiro i mi wynfyd, Sion y fryd. Ia Iesu yn galw'r disgyblion. Mae Matthew, Marc a Luc yn cyfnodi'r digwyddiad yma. Yn galw'r 4 pysgotwr mewn rhai manna. Ond mae Luc yn gwneud rhywbeth yn wahanol i'r efengylau eraill, sef yn cyfnodi hefyd y dalfa fawr o bysgod, neu'r dalfa wirthiol o bysgod. A mae yna hefyd gymariaetha rhwng y darlleniad yma, a'r cofnod yma, gyda chofnod yn Iowan, lle mae dalfa wirthiol o bysgod yn digwydd wedi atgyfodiad Iesu Grist. Dyna ni gyd yn gyfarwydd a'r ddalfa honno hefyd yn dydan. Ond mae yna lluniau hanesyddol peintiadau mewn gwirionedd sydd yn nodi hynny. Ac mae yna wahaniaeth rhwng y ddwy stori yna, y ddwy gofnod yna. Y cyntaf yn fan hyn, gan Dwcio neu Dwsio, un o hynna, yn y 4th ganrif ar 10, a mae Iesu ar y lan y fan dydy. Ac felly mae yn Iowan ydy hwnna wedi atgyfodiad Iesu. Ond yn fan hyn mae Iesu yn y gwch yn dydy. Yn y gwch hefo Simon Pedr. Ac felly yn cyfnodi wrth gwrs yr un yn Luc. A Raphael, a gafodd y llun yma i greu yn 1515. Ond pan ni'n edrych ar gymeriadau Beiblaidd sy'n gysylltiedig gyda y stori penodol yma, mae Iesu Grist a Simon Pedr yn amlwg iawn. Mae yna gymeriadau eraill, mae yna ddisgyblion eraill, mae gennym ni dyrfa. Ond rhwng Iesu Grist a Simon Pedr, dyna'r ffocws gan Luc mewn gwirionedd. A dim dyma'r tro cyntaf mae Iesu'n cyfarfod â Simon Pedr. Oherwydd tas ni yn mynd i benod 4, y benod cyn yr un yma, da ni'n gwybod fod Iesu eisoes wedi bod yn ei dio i Gaparnaim, lle naeth Iesu a chau ei fam yng nghyfraith. Ac efallai bod hynny'n esbonio pam fod Simon Pedr mor barod i Iesu ddefnyddio ei gwch o fel pwlpid. A dyna da ni'n cael y ddarlun yna bod yna gymaint o dyrfa felly wedi dod i glywed Iesu a'i ddilyn o bod rhaid i Iesu Grist fynd i fewn i gwch i fynd allan rhywfaint ar mwyn siarad gyda'r bobl. Dyda ni ddim yn gwybod be mae Iesu Grist yn ddeud wrth y dyrfa,
Ond mae, wrth gwrs, lyg yn canolbwyntio ar yr hyn sydd yn digwydd wedyn, sef y ddalfa wirthiol felly. Dos ar cwch allan lle mae'r dŵr yn ddwfn, meddai Iesu, wedi iddo siarad efo dyrfa, a gollwng y rhwydi i ti gael dalfa o bysgod. Mae Simon Pedr wedyn yn atab, Meistr, meddai Simon, buon ni'n gweithio'n galad drwy'r nos, heb ddal di'n byd. Ond gama chdi sydd yn gofyn, mi na ni be wyt ti yn ei ddeud, mi na ni ollwng y rhwydi. Mae'r ffordd mae Simon Pedr yn atab gyda meistr yma'n hyn yn wahanol i'r efengylau eraill hefyd. Edrych ar y gair groeg i meistr yma'n hyn, epistates ydy'r gair groeg, lle mae'r efengylau eraill yn defnyddio didaskalos, sef athro. Mae'r gair epistates felly'n golygu bod Simon Pedr yn barod felly i ddilyn gorchmynion Iesu Grist. Pwy ohono ni sy'n gwneud esgusodion weithiau? Yn rhaid y cyntaf i ni hwnna. Ia, da ni'n gwneud esgusodion weithiau yn dydyn. O'n i yn dda iawn yn gwneud esgusodion pam o'n i'n yr ysgol. Nwedig pam oedd un amser dod at addysg gorfforol. Ac o'n i wedi dod yn giamstar ar gwneud esgusodion i hwnnw. Dwi wedi anghofio'n illad. Ac mi o'na focs, reit? Bocs o ddillad sbar. Ond diolch i grim cakes yn y canteen yr ysgol, do'n i'm yn ffitio fewn i'r dillad yna chwaith. Felly, o'n i'n cael get-away yn gwneud esgusodion bod fi'n misio gwneud ymarfer corff, felly. Neu efallai, bod chi'n trio gael eich hun allan o barti, neu fynd am bryd o fwyd, neu beth bynnag, felly. Mae pawb yn gwneud esgusodion weithiau. Pan dyn ni'n meddwl am y stori yma, dwi'n siŵr gall Simon Pedr fod wedi gwneud esgusodion hefyd. Roedd Simon Pedr wedi bod allan drwy nos, yn pysgota drwy nos, yn dal dim byd. A'r bora wedyn, dyma Iesu'n deud wrtho fo, dos o'n ôl allan a pysgota. Dwi'n siŵr fydda gan Simon Pedr yr hawl i gwneud esgusodion yn fanno. Dwi wedi blino, dwi wedi gweithio drwy nos. Dwi'n gwybod lot mwy am bysgota na saer coed. Falla sef yn dweud hynny. Da ni wedi golchi'n rhwydi yn barod. Pethau felly. Ond dydy Simon Pedr ddim yn gwneud hynny. Mae o'n i fyddhau. Mae o'n i fyddhau. Ond am mai ti sy'n gofyn, mi o llynau i'r rhwydi. Yn ansicr, mae Simon yn fodlon cymryd y cam yna mewn ffydd. Nad ydy o'n gwybod be fydd y canlyniadau. Ac i mi, dwi'n edmygu Simon Pedr yn fawr yma. A mae yna wersi pwysig i ddysgu ohono fo. Am yn ffydd, am yn taith bersonol nina hefyd. Fel unigolion, fel eglwysi, am ymddiried hefyd. Mae Simon Pedr yn ymddiried yn Iesu. Yn Hebraeaid 11, penod 11 adnod 1, mae'n deud hyn, ffydd ydy'r sicrwydd fod beth da ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o reality beth da ni ddim eto'n i weld. Y cam yna mewn ffydd ynda. Mae pethau i weld yn ansicr. A dyma ddigwyddodd i Simon Pedr. Y camu mewn ffydd nad ydy o'n gwybod beth fydd y canlyniad.
Dwi'n credu bod yna debygrwydd mawr gyda y cofnod yma yn lyc i'n sefyllfa ni heddiw. Yng Nghymru, a thu hwnt, mae diriwiad Cristnogol wedi bod dros y blynyddoedd diwetha, allan ni'n llai na peidio sylwi ar hynny. Ac fel rhywun sydd wedi bod o amgylch yn pregethu i rai eglwysi sydd yn wan iawn, mae'r eglwysi hynny yn gweld diriwiad yn fwy na neb felly. A'i tebyg i Simon Pedyr yda ni wedi bod dros y blynyddoedd yn gweithio yn ddifleino ac yn dal neb. Yn tynnu neb o'r newydd, yn gweld dim fawr o gynnydd, a da ni wedi bod yn pysgota yn y tywyllwch. Heb arweiniad. Un o'r llyfrau dwi wedi bod yn ei ddarllen yn ddiweddar ydy llyfr gan Kenneth Bailey, Jesus Through Middle Eastern Eyes. Mae'n gwrs da chi wedi clywed am y llyfryn yna. Ond mae'n egluro, wrth gwrs, egluro dipyn ar sut fydda hi wedi bod ar bysgotwyr yn y cyfnod hynny. A bydda'r pysgota wedi gorfod digwydd gydol y nos, a dy gynnar oedd o'n digwydd. Ac bydda'r pysgod fel arfer yn casglu lle mae dŵr ffres yn dod i fewn i'r llyn felly. Ac yma mae'r aer i gyd hefyd. A mae Bailey'n awgrymu fod Iesu felly yn pwyntio allan lle gall y pysgotwyr ffendio'r pysgod yma. Lle gall y pysgotwyr ffendio y pysgod. Mae Iesu yn gwneud rhywbeth anhunanol. Mi roedd Bailey hefyd yn deud fysa Iesu wedi gallu bod yn ddyn cyfoethog iawn. Tasa fo ddim wedi rhannu lle mae'r pysgod, a dyma berson sydd felly yn deud sut fysa hi wedi bod yn y cyfnod hynny. Pwy sy'n licio sgota yma? Dwi'n gweld John Elfed yma. Hoffi pysgota. Pan o'n i'n fychan, o'n i wrth y modd yn mynd efo dad i bysgota. Bysgota môr o'n i'n gwneud. Oedd gyn dad gwch, ac yr oedden ni'n mynd allan i bysgota. Gyda mrodyr, a'n chwaer. Nid just y dynion oedd yn mynd i bysgota. Ond yn y 90au hyn cofiwch. Ond weithiau ar y cwch, weithiau ar y lan hefyd. Ac o'n i wrth y modd yn profi y profiad yna o fynd felly. Ond peidiwch â gofyn i mi gyffwrdd mewn pysgodyn. Dwi hyd heddiw ddim yn licio cyffwrdd mewn pysgodyn. Dwi'n ddigon barod i bysgota. Ond rhaid i gael yr ail berson yna i ddelio efo'r pysgodyn ei hun. Ond dwi'n gofio weithiau ni'n dal dim byd ynde. A mae'n digwydd. A mam yn gofyn, be wnaethoch chi ddal heddiw? A'r atab, mae o'n digwydd o hyd. Annwyd, medda dad. Annwyd. Mae'r cwbl wnaethon ni ddal. Mae o'n ddiwediad digon poblogaidd i bobl sydd yn pysgota ac yn dal dim byd. Ond mae o'n gwneud i mi chwerthu'n o hyd hefyd, ynddo. Dal pobl yn lle pysgod mae Iesu Grist yn gofyn i ni wneud. Dal pobl. Pan welo Simon Pedyr beth oedd wedi digwydd, syrthiodd ar ei luniau i flaen. Dos i ffwrdd i wrthau arglwydd, dwi'n ormod y bechadur. Dyna ddywedodd Simon Pedyr. O weld y werth yma'n digwydd o'i flaen o. Wrth gydnabod felly, mae Iesu ydy hwn yn wir ynde. Wrth weld y wyrth a chydnabod mae Iesu oedd wedi gwneud hyn yn bosib, fe syrthiodd Simon o'i flaen o.
Mi o Simon yn gwybod pa mor anffafriol oedd hi i bysgota yn ystod y dydd. Ac eto, fe ddoth y wyrth yn bosib. Roedd Simon hefyd yn cydnabod i wendida fo. Yn bersonol, o fyw bywydau hunanol wrth ddod i gredu, mae'r gwendid hynny'n dod i'r golwg ynda. Ac ar ôl dod i'r golwg, mond un peth sydd i'w wneud, sef dilyn Iesu a'i wasanaethu. Dim ond gyda arweiniad Crist ac ymddiried ynddo fo, maen nhw'n dal y ddalfa o bysgod. Dim ond wrth ymddiried yn Iesu Grist maen nhw'n gwneud hynny. Dim ond wrth wrando arno fo. Mor fawr nes bod nhw bron a suddo. Mae'r testyn yn deitha ni. A da ni'n dilyn arweiniad Crist heddiw. Oes pobl nad yda ni yn eu cyrraedd nhw am ei bod nhw mor ddwfn. Am ei bod nhw mor bell. Fod cymdeithas heddiw wedi efallai gwthio nhw o'r neilltu. Ond nid ydy pawb yn heiddi cael dod i mewn i rwyd cariad Crist. Dyna'r rwyd ynde, cariad Iesu Grist. Paid bod ofn o hyn ymlaen bydd wedi dal pobl yn lle pysgod, meddai Iesu. Mae'r gan yma wastad yn atgoffau o'r adnod yma. Chi'n gwybod hwn? So oeddech chi'n cysgu fyddech chi ddim rŵan. Pwy sy'n gwybod y gan yma wlaen? Paid a bod ofn agor dy galon, ynde. Dyna mae Iesu Grist yn gofyn i bob un o'n ni'n wneud. I beidio bod ag ofn ac i agor yn calona'n llwyr iddo fo, i ymddiried yn llwyr ynddo fo. Ond nid dyna yw'r hyn mae Iesu wedi ddeud wrth Simon. Ac ond nid dyna mae'n ei ddweud wrth hynna hefyd heddiw. I beidio bod ofn ac i fynd ymlaen ar gwaith i barhau i ddal pobl mewn rhwyd o gariad a heddwch a gobaith. Nid dal pobl i osod barn yda ni, ond i rannu'r newyddion da ac mewn cariad. Y bobl hynny sydd yn y dŵr dofn, beth bynnag mae hynny'n ei olygu i chi heddiw. Y rhai sydd yn meddwl fod y byd yn ei herbyn a bod dim lle iddyn nhw. Mae yna wastad le yn y cwch. Wastad le yn y cwch. Gan fod y cychod eraill hefyd yn dod i helpu. Mae hwnna'n destun pregath at ddiwrnod arall. Y cychod yn gallu golygu eglwysi lleol eraill. Y cydweithio. Ia, paid bod ofn. O hyn ymlaen bydd wedi dal pobl yn lle pysgod. Wrth i ni gofio hynny felly, dyn ni'n diolch i'r arglwydd Iesu am ymddiried yn llwyr yno ni hefyd. Mwyn ei enw. Amen. Wrth i ni barhau at fwrdd y Cymun, gadwch i ni ganu ym rhif 655. Rwy'n gofio anga Iesu, gyda diolchiadau llawn, a chael derbyn o'r unweddau maith ei wir a chybol iawn. Bwytai gnawd drwy ffydd di ffiant yfed gwaed ei galon friw, byw a marw yn ei heddwch,
mor wir ddedwyddwch yw. 655. Ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata I ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Fyddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata I. Gadwch I ni wrando ar eiriau sefydlu'r swper. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu, yn os y bradychwyd ef, gymeryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bod tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Swpar yr arglwydd sydd gennyn ni yma. Felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau I blith eich cyd aelodau. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef ac ymerodd bara. Fe a'i dorodd, gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trostroch chi. Gadewch I ni felly fwyta o'r bara
cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe felodd mewn cwpan o win cyffredin, gan ddeud hwn i'r gwaed. A gadewch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Arglwydd Iesu Grist, da ni'n diolch i ti. Yn bod ni wedi cael ymgynnull o amgylch dy fwrdd di. Dy fod ti wedi deud wrthyn ni dewch. A diolch i ti am yn porthi am bwydo ni fel aelodau y gorff ysbrydol Crist. Fel o gwnes di'r disgyblion, anfon ni allan hefyd. I fyw yn ôl dewyllus di, ac i gyflawni'r gweithredoedd hynny, derperais di'n ei rodio ynddyn nhw. Trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Dewch i ni droi at yn hemyn olaf, sef emyr rhif 721. 721. Ac fe gawnon ni ar yn heistedd. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd, i wasanaethu Dduw. Nid eri fwy'n ei hunan y daeth i lawr o'r ne, ond rhoi ei hun yn aberth, dros eraill wnaeth e fe. Ar yn heistedd 721. Oh,
bawn i fel Gra sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi o'i. Amen.